Moghâ dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat sè sakinah mawaddah warahmah, dan bilamana ampon èghâdhuwân katoronan dhâddhi dzurriyah salihah. Amin ya rabbal alamin. Mon abhânta parkabinan, nèka orèng ngartè kabbhi. Ta' ènggi? Anapa polana? Karna pastè orèng lakè' bhuto ka rèng binè', rèng binè' bhuto ka orèng lakè'. Kita itu pajhât orèng odi' nèka dibuat berpasang-pasangan. Sehingga dalam Al-Qur'an disebut, kaulâ bân sampèyan apal kabbhi nèka ayat nèng Yasin, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Maha Suci Zat yang telah menciptakan berpasang-pasangan. Mimma tumbitul ardu, dari apa yang tumbuh di bumi. È bhumè nèka sang-pasangan. Kaulâ bilân ghi' hajji pertama è taon 2008. Kaulâ dâpa' ka Madinah ka'dinto para rabu, bâdâ petugas hajji, kènto dâ'-kandâ'ân bân dân kaulâ. Kaulâ ngoca' sanèka, "Anapa mon nemmen korma, bilân, bilân, bilân? Anapa mon nemmen korma, mon nèng Indonesia ma' jhârâng sè abuwâ?" Jhârâng. Bahkan mon ghi' bâkto nèng kissa, tadâ'. Mon mangkèn bâdâ ampon. Bahkan bâdâ kebbhunna, kebbhun korma abuwâ. Bâdâ nèng Indonesia, Jawa Timur, ampon bâdâ. Kemudian ka'dinto petugas haji ka'dinto atanya. Atanya ka pasèra? Atanya ka orèng Arab sè bâktona ka'dinto bâdâ nèng sopir. Ta' pas ngoca', "Iyâ ma' abuwâ mon ta' èpakabin, yâ." Dhâddhi berarti makè korma nèka bâdâ lakè' bâdâ binè'en. Makè korma nèka bâdâ bâcantana kèya. Bâdâ bâtinana kèya. Dhâddhi apa yang ada itu loh, kabbhi panèka berpasang-pasangan. Jhâ' rèng bâdâ min, bâdâ plus, betul? Yâ nèka, Pak, ollèna min plus. La ju'-toju', yâ. Bhender, bhender, bhender. Ollè min plus, waduh, nyetrum, Pak. Mimma tumbitul ardu wa min anfusihim. Dan daripada diri mereka juga berpasang-pasangan. Wa mimma la ya'lamun. Dan dari apa yang mereka tidak ketahui, itu semuanya berpasang-pasangan. Ma' dhâddhi sè tao, sè ta' èkataowè berpasang-pasangan. Sifat bhâi berpasang-pasangan. Bâdâ jhubâ', bâdâ sè ta' jhubâ'. Bâdâ ghântheng, bâdâ sè ta' ghântheng. Bâdâ sè sifatta ka'dinto para rabu bhâghus, bâdâ sè jahat. Berpasang-pasangan. Mangkana kaulâ bân sampèyan jangan pernah antipati terhadap perbedaan. Kaulâ bân sampèyan kan antipati kadhâng ka perbedaan. Orèng kodhu èpapadâ kabbhi. Mon padâ kabbhi, ta' kèra bâdâ nèka. Lakè' bân lakè' dâ' emma'a. Buwâng-buwâng. Arè berarti pernah mondhuk rèya. Binè'an bân binè'an, yâ dâ' apa? Lakè' binè' nèka, Pak, keluar. Wuh, yâ mulai dari atas sampai ke bawah. Kok jhâ' ngremmet. Lepas èpalengkap sareng Allah. Cerdas jadi. Jhâ' terbang kadhâ' nèka, Pak, jhâ' nyaman. Lepas cerdas. Lepas Muslim, Pak, èpacerèmè. Lepas abhânta nèka bisa morok, panjhennengngan nèka nang-tennang nga' nèka. Pas sampèyan pas andi' rasa todus, bisa mamèsem, bisa mapantes, akal bisa èpanormal. Coba parpan ta' normal, parpan tèdung, jhâ' ta' ètemmo potongna. Nèka sè raddhin sè ghântengan polana ta' ngèddhâ. Coba dhâggi' san la ngèddhâ. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma' jahila. Sala jahilan, alhamdulillah, ghi' anganga. Sala anganga, ghi' ngegas. Her, sapanèka ta' ghi. Pèkkèran, mangkana èkoca' bahwa tèdung nèka saparona matè. Karena sama-sama ndak sadar. Jadi, nèka-nèka kèng-kènèng berrit, ya. Ta' langkong, manjheng bhâi. Mungkin karena terlalu semma' ka kassa, paham monyè. Arè nyaman berpasang-pasang. Mon ma' semma' ghâllu, wah, nyetrum. Wah, ngetes. Dhâddhi ghulâ kan semma' ghâllu, ngetes, Pa'. Dhâddhi pabâk jhâuwân bhâi napso lè cè' ta' tèngghina. Wis, neng, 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 neng. Ya, jhâ' rèng, ya, bânta apa, bânta matè, jhâ' bânnè Holland, ya. Jhâ' rèng rèya, jhâ' rèng nèka para rabu rèng mantan, ya, la bânta nèka bagian trum-setrum, ya. Lanjut, Ki. Bon, kita lanjut. Nèka kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, mangkèn parappa'na sadar, enga' panèka pas bisa raddhin, bisa ghântheng, along-polong è ka'dinto, alhamdulillah, ètajâ', ètajâ' sèra, ghâruwa, sè afoto lu'-ghellu'. Arapa madhing dâ' iyâ, terutama sampèyan. Terutama, la nyara-nyara. San la andi' ana' tello'. Ya sèra afoto ta' endâ'. Mayu sè afoto, la towara. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Aduh. Langsung bâdâ contona. Ghâruwa. La towara, gitu. Èngghi ta' endâ', san la andi' ana' tello'. Ma' mon, ruwa mon ghi' anyar, no. Jhâ' nyangkeddet. Cora'. Ya Allah, lèso la lèso, dhi. Anapa ma' sanèka? Setrum rajâ. Mon la andi' ana' tello' ngalosot, dhi. Setrum la ta' patè. Arapa? Possa' è kantona pon. Possa' dhâri napa? Otang iyâ. Lesso la iyâ. Wah, ghi' ana' la akabin. San la ana' la akabin, la kèr-mèkkèr. Ana' akabin ini bukan kita lepas, loh. Tetap dikontrol oleh orang tua. Karena orèng towa nèka ta' pernah pegghâ' mon masalah ana', bhender? Èpèkkèrè, "Ya' tang ana' la marè akabin, arè pas marè apa rè sè èpakannaghiyâ?" Mon pas ana'na orèng wa' sè noro' ro pas ètè-tè bâdâ remma rè pas dâ' remma. Mènga' ri'-bâri'en rowa. Mon pas abâ' nèka la jhât la andi' manto, jhât la andi' kompoy, jhâ' pasa'an ta' èghârâssa tangghâl 15 la temmo tangghâl 20. Dhâri tangghâl 20 la temmo la tangghâl 25, napa? Kalambhi ghi' ta' mellè. Bânnè sè kalambhiyâ dhibi', sè èkaangghuyyâ ana', sè èkaangghuyyâ manto. Bhender? Padâ. Percis. Pas dhi-budhina para rabu, pas ghi' noro' kekinian rowa. Bârâmma? Terro aseragamma. Ya. Aduh. San la kadhung mellè seragam, la pas ta' nemmo kodhungnga. Ta' nemmo kodhungnga. Aduh, ya Allah, la ta' nemmo kodhung, la ta' padâ sèttong. La ngampol. Ongghuwân, ongghuwân. Ongghuwân. San la dâpa' karè tellasan, ya Allah, pas nemmo kodhung. Kalambhi la nemmo, alhamdulillah, pas asaragam, sret. Pas bâdâ tamoy nèng, pas padâ kalambhina. Can pengarah ingin tampil beda, kalambhi terro ta' padâ. Wah, padâ. Pas ngoca' nèka, aduh. Dâ' remma rèya kowa. Sana ta' langkong, abâ' la karè magawat, ta' iyâ, kan? Abâ' la karè magawat, seragam la karè sè ghântheng. Ternyata wah bhender-bhender sè padâ. Pas orèng sè biyasa, adâ' pas gengsi, nèng. Ta' pas ngoca', pas entar pas maso' ka jeddhing, pas èbukka' kalambhina. Pas èbukka' èko. Najis. Bâdâ tadâ'? Sakalangkong. Dinah kor la ngako. Padahal kan bâdâ dhâbu, "Laisal 'idu liman labisal jadid, innamal 'idu liman ta'atuhu tazid." Tellasan nèka bânnè èkaandi' orèng sè akalambhi mapan, tapè tellasan nèka sè sukses orèng sè èkaandi' ta'atta ka Allah atamba. Betul? Kalambhi mapan nèka relatif, pokokna can ghulâ bân sampèyan samampuna. Can dhi' ghulâ bân sampèyan la bersè mapan èyatorè, larang èyatorè. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan nèka ta' sa'-maksa'aghin. Bârna potè monggo, bânnè potè monggo. Mon Jum'atan sè lebbi bhâghus potè. Èberri' lis-liris padâ.